dam cio hna maw? 2025 Bianglei thlep 22 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Kalay khuapi in Chinram lei kaimi sac pawl le CDF CDM Sinkar ah kahdohnak a chuak. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi in Chinram lei ah a kaimi sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai phu CDF CDM Sinkar ah May ni 21 zinglei suimilam 8 tluk in kahdohnak a chuah kong CDF Civil Defense Militia CDMC in ṭuanvo ngeitu hna sin in theih a si. May ni 18 ah Kalay khuapi in Chinram lei ah mawṭaw 15 he rallam sialmi sac ralkap thazaang 200 leng cu Tidim peng Mualpi khua pawng ah Chinram cozah chungtel a simi tualchung hriamtlai phu CDF CDMC nih rak bawh in an kah hna i kaphnih kar kahdohnak fak tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap pawl hi zingthok in kan i kap cang. Kalay khuapi i a ummi sac ralkap pawl zong nih 120 mm hriamngan in an kah bawmh hna tiah CDF Civil Defense Militia CDMC in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk in sac ralkap pawl nih rallam an sial ruangah Mualpi, Vunsan le Theizang khua in tualchung mi 600 hrawng cu ral an hrial i zanruahpi a sur ruangah ralhrialmi hna caah tarpaulin eidin ding tirawl le sii-ai pawl bawmchan an herh tiah CDF Civil Defense Militia CDMC in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kalay khuapi in Chinram lei kainak Tidim le Falam lamṭhen i a ummi Tidim peng Taingen khua um sac ralkap sakhan cu Chia 2024 January ni 16 ah CDF CDM CN tel in Chinram cozah ralkap hna nih kahdoh in an rak lak i cu hnu in sac ralkap pawl cu Chinram lei ah an kai kho ti lo tiah theih a si. Chinram lei ah sac ralkap nih rallam an sial ruangah Kalay Taingen lampi cu May ni 20 zing suimilam 11 thawk in a kai lei he a ṭum lei he caan karlak chung kan kham i kan hun ṭhan hlan lo paoh cu mizapi nih hman rih lo ding in kan in nawl hna. Thawng kan thanhmi a zul lomi paoh cu pakhatkhat nan ton sual zongah ṭuanvo kan in la hna lai lo, tiah CDF CDM CN nih May ni 20 ah cathanh an chuah. CDF Thado le ZRA nih an tlaihmi hna ralkap an i thleng. Chinram Tonzang peng chungah a cawlcangmi Chinram cozah chungtel CDF Thado le Zomi Revolutionary Army ZRA pawl cu an tlaihmi hna an i thlen kong Chin hriamtlai phu cheukhat sin in theih a si. A luancia May ni 16 ni kahdohnak ah tlaih a tongmi CDF Thado ralkap pali le tlaih a tong vemi ZRA ralkap pakhat kong ah kaphnih in ceihmainak an ngei i an tlaih vevemi hna cu tlamtling tein an i thleng kho tiah theih a si. Tonzang khuapi i a ummi tualchungmi pakhat nih cun CDF Thado ralkap pali le CNA nih an tlaihmi ZRA ralkap pakhat an i thleng. Tlamtling tein an i thleng kho. ZRA ralkap pakhat zong ZRA sin ah a phan kho cang i CDF Thado ralkap pali zong CDF Thado sin ah an phan ve cang tiah a chim. CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai That Ni zong nih kahdohnak ah CDF Thado ralkap pali cu ZRA nih an tlaih hna. CNA nih ZRA ralkap pakhat kan tlaih ve. CDF Thado nih ZRA an ceihmaipi hna i ralkap i thlen kan duh an rak kan ti caah ZRA ralkap pakhat cu kan thlah ṭhan tiah a chim. CDF Thado hriamtlai phu cu Tonzang peng chungah a cawlcangmi an si i Chinram cozah chungtel an si. ZRA pawl cu Tonzang khuapi a latu Chinram cozah ralkap hna a thlithup in a kap lengmangtu sac ralkap he a ṭang. CDF Thado hriamtlai phu cu Tonzang peng chungah a cawlcangmi an si i Chinram cozah chungtel an si. ZRA pawl cu Tonzang khuapi a latu Chinram cozah ralkap hna a thlithup in a kap lengmangtu sac ralkap he a ṭangṭimi phu an si tiah kan theih. Chinram lei kaimi sac pawl va kah ding in a kaimi CNA ralkap hna cu CNDF nih an gate in an kham hna. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chinram lei ah a kaimi sac ralkap pawl va kah ding in a kalmi Chinram cozah chungtel Chin National Army CNA ralkap hna cu Chin Brotherhood chungtel a simi CNDF pawl nih Falam peng Leilet khua i a ummi an gate pal an senh hna lo caah an rak kham hna tiah theih a si. May ni 19 zing ah Kale khuapi in sac ralkap thazaang 200 leng cu motor 15 he Chinram lei ah an rak kai i May ni 21 zing ah Kale Taingen lampi cung i a ummi Mualpi khua pawng ah Chinram cozah chungtel CDF, CDM, Siyin nih an kham hna i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Kale khuapi in a rak kaimi sac ralkap pawl cu Chinram cozah chungtel a simi CDF, CDM, Siyin nih an kham hna i kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun va bawmh ding in a kalmi CNA ralkap hna cu Chin Brotherhood chungtel CNDF nih Leilet khua i a ummi an gate pal an senh hna lo caah an kham hna hi a si. CNA ralkap hna cu kal an senh rih hna lo i kaphnih in ceihmainak an ngeih lio a si tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. Atu bantuk in sac ralkap pawl nih rallam an sial ruangah Mualpi, Vunsan le Theizang khua in tualchungmi 600 hrawng cu ral an hrial i zanruahpi a sur ruangah ralhrialmi hna caah tarpaulin, eidin ding tirawl le sii-ai pawl bawmchan an herh tiah CDF Civil Defense Militia CDM Siyin ṭuanvo ngeitu sinin theih a si. Pakapha ralkap pahra cu kahdohnak um loin India ralkap nih an tlaih hna i an hrem hna hnuah an thah hna tiah NUG nih an thanh. India ralkap pawl nih kaphnih kar kahdohnak um loin Tamu pengkomh Pakapha ralkap pahra cu an tlaih hna i an hrem hna hnuah an thah hna kong hlathlainak kan tuahmi ningin kan theih tiah NUG cozah ramdang lei vunci zung nih thawng an thanh. A luancia May ni 14 ah Sagaing ramṭhen Kamachi khua pawng Myanmar India ramri Myanmar ramlei kap ah a ummi mipi ralkap sakhan pakhat ah rianṭuan liomi Tamu pengkomh Pakapha ralkap pahra cu an dihlak in an tlau i India ramri hngaktu ralkap a simi Assam Rifle Battalion 1, Manipur ramkulh, Chandel pengkomh nih May ni 16 ah Myanmar ram ah an ruak an rak kuat hna. Hlathlainak kan tuahmi le ceihmainak kan ngeihmi ah India media pawl nih an ṭialmi hi a dik lomi a si. India ralkap pawl le Tamu pengkomh Pakapha ralkap pahra hi India ram lei ah an i kap lo i kaphnih kar kahdohnak ruangah a thimi an si lo. Caan karlak an sakhan hi ṭhial dingin a hlankan in theihternak tuah an si bu ah Assam Rifle Battalion 1, Manipur ramkulh Chandel pengkomh nih fehternak zeihmanh um loin an tlaih hna i an hrem hna hnu ah an thah hna kong kan theih tiah NUG cozah nih a chim. Pakapha ralkap hna le Myanmar ram in ṭuanvo ngeitu hna nih thah a tongmi mipi ralkap pahra hna i an ruak an hal hna lio zongah India ralkap pawl nih an auh hna i India ram chungah lut in an kah hmasa hna kong le atu hnu cu India Myanmar ramri an kulhmi kong ah duhlonak langhter ti lo dingin hramhram in lungtlinnak minsen an thutter hna hnu ah Pakapha ralkap pahra hna ruak cu an pek ṭhan hna kong kan theih. Hlathlainak kan tuahmi ah kan hmuh ningin India ram cozah zong nih thil sining fiang tein a chuah khawh nakhnga hlathlainak tuahpiak ve ding, India ram dohkaltu an si lo ti theih ko buin an thahmi hna cungah ṭuanvo lak in chekhlatnak tuah dih hnu ah dantatnak pek hna ding, thah a tongmi hna caah ṭuanvo lakpiak i an chungkhar hna zong an luman liamh hna ding, atu hnu ah hi bantuk thil a chuah ti lo nakhnga ṭha tein chimhhrim hna ding le kaphnih ram nih ceihmainak tuah cuahmahmi a dih hlan ah ram pakhat lawng nih ramri kulh ti rih lo ding in NUG nih nawlnak kan tuah tiah NUG cozah ramdang lei vunci zung nih an langhter. NUG nih cun atu bantuk mi kong ah hin India ram cozah nih nawl a pekmi hna a si lai lo timi an zumh kong NUG cu cu hlan i caan rak pek hna ning in India-Myanmar pehtlaihnak ramri kongah a si khawh chungin aa zuam lai kong atu i cathanh an chuahmi hi Myanmar ram mipi hna lungtlinnak in an chuahmi a si caah India cozah zong nih upatnak he a zulhpiak ve lai ti zong a zumh kong a chim. Myanmar ram chung i a ummi mizapi le India ram chung i a ummi Myanmar ram mizapi zong nih Tamu pengkomh Pakapha ralkap pahra than tonmi kong he pehtlai in NUG cozah nih India cozah ṭuanvo ngeitu pawl he i bawm in rian kan ṭuan cuahmahmi hi nan kan zumh i nan kan theihthiam a herh. Ram pahnih kar ah huatnak a chuahpi khotu, a herh lomi buainak chuahter lo ding, a bik in ramri hmunram chung i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna zong nih Myanmar ram limhang a zorter khomi zei bantuk thil hmanh tuah lo ding, Myanmar India ramri hmunram chungah rithaisii cawkzuarhnak kong tel in phunglam nih a onh lomi paoh cu ṭuanvo ngeitu hna he i bawmchan ding in kan nawl ko hna, tiah NUG cozah ramdang lei vunci zung nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Lei ah rallam sialmi sac pawl cu KIA ṭangṭi phu nih an kah hna i a thimi an tam. Kachin ramkulh Phakan khuapi lei panh in rallam sialmi sac ralkap pawl cu Kedah-Nginau khua pawng ah KIA le ṭangṭi phu hna nih an kham hna i kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap tam ngai an thih kong le hriamnam tam ngai zong an lak chih kong KIA thonglaknak hrampi nih an chim. May ni 21 zing ah Hnakan khuapi lei panh in hmunhnih ah i ṭhen in rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Lawa, Kammai, Naya, Phakan lampi cung i a ummi Kadangi Nang khua an phan cang i KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah sac ralkap lei a thimi an tam tiah theih a si. KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an lak ciami Lawa, Kamai, Naya, Phakan lampi le Indochi Phakan lampi cu lak ṭhan ding in sac ralkap le an kuttang Pyithu thazaang zaruk leng nih ṭeng pahnih he rallam an sial caah Nifatin kaphnih kar kahdohnak a fak. Kahdohnak ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb an thlak. Sac ralkap pawl nih rallam an sialnak hi ni 28 chung a si cang i kahdohnak caan chungah sac ralkap le an kuttang Pyitusit thimi an tam tuk cang. Cu pinah hriamnam tam ngai zong KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an lak chih cang nain nunnak thap in rak kai caah an pil duh rih lo tiah KIA thonglaknak hrampi nih an chim. Cu pinah Phakan khuapi i a ummi sac ralkap pawl le an kuttang palik pawl cu a leng ah an chuak ngam ti lo i sac ralkap pawl nih hin khuapi chungah thazaang chap khawh an i zuam len ve. Phakan khuapi chung hmun tam deuh cu KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an humhak tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Peng ah sac nih bomb an thlak i PDF pali le tualchungmi pahnih an nunnak a liam. Magway ramṭhen Myaing peng Bahing khua ah kaphnih kar kahdohnak um lo nain sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i PDF pali le tualchungmi pahnih an nunnak a liam kong We Love Myaing phu nih May ni 21 ah an thanh. May ni 20 zanlei suimilam 5:25 tluk ah Bahing khua sianginn kam i a ummi rawldawr ah Tada-u vanlawng bual in a kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih a ruang um loin bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah PDF pali le rawldawr ngeitu nufa hna pahnih tiin an dihlak fonh minung paruk hmakhatte ah an nunnak an liam. A nunnak liammi PDF hna hi Yinmabin pengkomh Battalion 12, Company panga, Triple R in Company Commander Zaw Myat, Ralkap David, Ralkap Ngun le Ralkap Ling Yong tiin minung pali an si tiah We Love Myaing phu nih an thanhmi ah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in May ni 19 zan suimilam pariat le cheu tluk zong ah Myaing peng Phiati khua ah sac ralkap nih a ruang um loin raltuknak vanlawng pakhat in bomb an thlak i tualchungmi pali an nunnak an liam tiah theih a si. Naungji peng um sac raltuk cawnnak sianginn hriamngan in an kah i Major pathum tal in sac pasarih an thi. Karen ramkulh Tandaungci peng Bayin Nauta khuapi i a ummi sac raltuk cawnnak sianginn cu tualchung hna nih hriamngan in an kah i Major pathum tal in sac ralkap pasarih an thih kong Brave Warrior for Myanmar BWM nih May ni 21 ah an thanh. A luancia May ni 19 zinglei suimilam 7:20 tluk ah Tandaungci peng Bayin Nauta khuapi i a ummi sac ralkap raltuk cawnnak sianginn ah tualchung hriamtlai phu hna nih 107 mm hriamngan lunga an kah i cu chungah lungli cu an i tinhnak hmun ah tlamtling tein a tla tiah theih a si. Sac raltuk cawnnak sianginn kahdohnak ahcun raltuk a cawng liomi sac ralkap Major pasarih nih hliamhma fak ngai in an tuar i sizung i an kalpi hna lioah minung pathum an thi. Cu pinah corporal pahnih le humhimnak latu sac ralkap pahnih zong hmunril ah an thi i an dihlak fonh minung pasarih an thi. Cun sac ralkap mawṭaw nganmi pahnih tal in an hriamnam zeimawzat zong a rawk i sac ralkap hliampumi dihlak hi minung 16 an si tiah Brave Warrior for Myanmar BWM nih thawng an thanhmi ah an langhter. Bayin Nauta khuapi i a ummi sac ralkap raltuk cawnnak sianginn kahdohnak ahcun Brave Warrior for Myanmar BWM, Anti-Coup People Liberation Force ACPLF, Mountain Kind Civilian Defense Force MKCDF le Karen National Liberation Army KNLA Brigade 2 tang i a ummi battalion panga hna an ṭangṭi tiah theih. Um Tengkong Tawa Tai sakhan an kah caah sac pawl sakhan chuahtak in an zaam. Bagu ramṭhen Pi pengkomh Pangṭe peng Tengkong khua hrambun sac ralkap sakhan pakhat a simi Tengkong Tawa Tai sakhan in sac ralkap pawl cu a liamcia May ni 18 ah khan sakhan chuahtak in an zaam kong mipi ralkap strategy 21 Pi pengkomh 3602 battalion nih an thanh. Tengkong Tawa Tai sakhan hi Division 66 kuttang um sakhan pakhat a si i dohthlennak hriamtlai phu hna nih a luancia May ni 17 ah thawk in an kah hna i sakhan chuahtak in sac ralkap an zaam hnu May ni 19 ah khan dohthlennak hriamtlai phu nih sakhan an lak tiah theih a si. Hika lei ahcun sac ralkap umhmun khuarnak a um ti lo. Khuapi pawng ah Cohci dong sakhan pakhat lawng a um cang. A luancia May ni 12 zongah khan Tipo Tawa Tai sakhan cu sac ralkap nih an rak chuahtak tiah Pi pengkomh 3602 battalion phungzamhnak le thangthannak cung rianṭuantu Comrade Mr. nih a chim. Sakhan chuahtak in a zaammi sac ralkap pawl cu Pi khuapi in Rakhine Yoma ralhmai umnak hmun Magway ramṭhen chung um dohthlennak hmunram ah an kuat hna kong Battalion 3602 nih a chim. Balu ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Rallam sialmi sac ruangah khuami dihlak an zaam. Sagaing ramṭhen Kanbalu um khuate hna ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb lung 36 an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Cu pinah tanglei in rallam a sialmi sac ralkap pawl ruangah khuami dihlak hmunhimnak ah an zaam kong tualchungmi nih an chim. May ni 21 chung suimilam 12 in 1 tiang Kanbalu peng Chettin Circle le Putangbo Circle chung um khuate hna ah sac ralkap nih Y-12 raltuknak vanlawng in bomb lung 39 an thlak tiah theih a si. Sac ralkap raltuknak vanlawng bomb thlakmi ruangah Pauseikong khua ah Umhu le kum 30 hrawng a simi pa pakhat hmakhatte ah an nunnak a liam i Tinto khua ah Dawsipu nih hliamhma fak a tuar tiah theih a si. Cu pinah Kanbalu peng Kutangbo circle chung um Tinto khua zong ah Chitin khua le Kutangbo in rallam sialmi sac ralkap thazaang 200 leng an rak lut i tualchung mi pawl an tlaih hna caah an khuaningpi in an zaam tiah theih a si. Kale ah ruah tam tuk a sur ruangah inn pakhat a cim ṭhan. A luancia mi ni 20 zan ah khan Mandalay khuapi ah ruah tam tuk a sur ruangah linhninhnak nih a rak hrawhmi inn pakhat a cim ṭhan tiah tualchung thonglaknak hrampi nih a chim. Inn cimmi hi Maha Aungmi peng chung Pehpohta, sang 89 lam, 36 lam le 37 lam karlak ah a dirmi a si, tiah khuachung mibawmchantu pakhat nih a chim. Inn a cim ko nain minung ahohmanh hliamhma an tuar lo i a pawngkam ummi inn pawl nih zuaral in inn an chuahtak hna tiah theih a si. A luancia May ni 17 zanlei zongah khan a fakmi 5.2 lihninhnak ruangah Mandalay khuapi ah thingkung a purmi nih pa fa a nenh hna i an nunnak a liam tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.